Ni bula vinaka tale na luve ni Kalou na yakavi nikua. Ko na kava ni bogi eda mai sota tale kina na vatavata oqo me da mai rogoca tale na vosa ni Kalou. A okata mai noqu na kalougata na gauna oqo ni rawa ni mai tu meu tauca na vosa ni veikidavaki vei keda kece sara. Taumada au na veikidavaki iratou na le tolu vakalou. Eratou tiko na kedatou maliwa na yakavi nikua. Talei na vosa ni Kalou ni vakadeitaka tiko. Ono eda na soqoni vata kina na luve ni Kalou, tu na Jisu, au na tiko na kemudou maliwa. Kidavaki ira tale ga na nona agilosi yalosavasava na Turaga. Era tiko vakavolivolita tu na noda bula ena tiki ni gauna oqo. Io. Vagolea na veikidavaki vua na tamata ni Kalou ena gusu ni Kalou tiko vei keda na yakavi nikua. Talatala Navi, ni bula vinaka, ni bula vinaka. Marau meu mai gusudra na luve ni Kalou meu vakadewataka na vosa ni veikidavaki vei kemuni. Kidavaki kemuni saka tiko ena yaca ni Turaga o Jisu Karisito ena yakavi nikua. Ka sa noqu masu. Ni na veivakalougatataki tu na Turaga ena nomuni bula ka kina ki na nomuni matavuvale. Vagolei tale ga na veikidavaki vei kemuni kece sara na luve ni Kalou. Kei ga na vanua ni vakarogo tiko mai kina. Kidavaki kemuni saka tiko ena marau kei na vakavinaka. Kidavaki kemuni na gone, kemuni na cauravou kei na gone yalewa. Ka kina vei kemuni. Sa noqu masu ni na veivakalougatataki tu na Turaga ena nomuni bula ena vuku ni tukutuku eda na mai rogoca tiko na yakavi nikua. Qori saka ga na levu ni veikidavaki au rawata na vei keda na yakavi nikua. Dua na noda masu, ni bera ni dua na noda masu, kerea me dua rawa na sere, ni oti na sere sa na qai dua na noda masu. Ni oti na masu sa na qai soli sara na gauna vua na noda qasenivuli me na wasea vei keda na itukutuku vakarautaki ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu. Vinaka, au kerekere ni dua ga noda masu. Turaga Jiova na neimami Kalou dau loloma. Keimami vakavinavinaka tale ena yakavi vinaka nikua Turaga ni rawa ni keimami mai soqoni vata tale ena bula vinaka. Na sa vakalevu Turaga na nona bula na nomuni tamata ko ni vakarautaka. Rawa ni mai vosa na vukumuni. A mai yaco e dua na saga ni vu ni ca ena bogi. Ia ni mai tiko tale Turaga na yakavi nikua. Keimami vakalesuya ga na vakavinavinaka vei kemuni. Turaga ena vuku ni nona tucake na vukumuni. Na itukutuku ni sa vakarautaka Turaga ni vosa na vukuna. Me rawa ni soli tiko na vuku na yalomatua. Na lomakasa vei keimami na rogoca na itukutuku. Me rawa ni tarai cake tiko na Turaga na neimami bula. Ni sega wale ga ni waraki kemuni. Me rawa tale ga na Kalou ni keimami vakadewataka tiko na itukutuku ni lomamuni. Vei ira na luvemuni keimami sa vakarorogo na yakavi nikua. Ni tara Turaga na bula vakayadua e vakarogoci kemuni na yakavi oqo. Mo ni laveti, mo ni rokovi, mo ni taleitaki tiko ga Turaga ena veigauna kece ni neimami bula. Yakavi nikua Turaga keimami sa laiva vei kemuni na neimami bula, ni yalova ni vosota na neimami malumalumu. Kei keimami Turaga me keimami daliga rogo vei kemuni na yakavi oqo. Me rawa ni keimami suka na yakavi oqo, keimami sa suka vata kei na nomuni veivakacegui kei na nomuni veivakamamutaki. Masu saka tiko ena yacamuni ga Jisu na neimami isoro ka neimami iVakabula. Emeni. Ia, vinaka vakalevu, ni bula vinaka tale na veiwekani eda veisemati tale tiko ena yakavi nikua. Ka marautaka ni da sota tale. Io, kila, mai na bogi, sa lai bogi levu, dua na lala keimami veitalanoa tiko. Mataka lailai nikua keimami yadra mai na loma ni bai ni 5 na kaloko na group keimami dau study tiko na mataka lailai. Dola lako tiko na veitalanoa me lai yacova sara na oti mama ni 7, e. Kena kaukauwa bera au koronivuli koya. Io, so na ka, e ka yaco na bogi. E yacovi keitou tale ga na gauna keitou tiko kina na vuvale, digital evangelism. Io, via mataqali vata ga, vaka via dui vakalailai, na gauna ya au dabe toka na valenivuli, dabe toka kina qo. Tekivu ga vakalailai na neitou cici, sa boko na talevoni, na power, e sega ni charge tu na, coba tu ga, e sega ni charge. Ia, ko na vanua ya lako tiko mai kina na data. Vata kei na vanua tale ga e coba tiko kina na headset qo. Coba tiko mai sana ya. Keitou lai veitalanoa tiko vakamalua, sa lai oti na vuli, au sa qai vakaraica vakamalua na talevoni, au sa qai kila ni off tu na talevoni au a, kau sema tiko kina i tuba au, e. Na laptop o koya ga au share-taka tiko kina na presentation. Rau sa qai kaya noqu gone tiko e yasaqu. Qai tekivu ga vakalailai nomu vuli, keirau sa boko na talevoni, e cici tu ga. Keitou veitalanoa, oi, sa vosota. Au guilecava meu biuta na itaba ni ka yaco ya. Ena bogi duidui, ena, ko na gauna ya, waqa tiko na cina, on tiko na tawa, na tawa toka ga qo, vanua dabe toka kina qo, via 150 mita mai na vanua dabe toka kina. Na tawa ni Vodafone. I koronivuli qo katia vinaka sara tu ga. Koya ga ni mami leqa tiko ya na butobuto qo, ni sa boko ga. Boko ga na livaliva, sa boko kece na network, boko tawa ya. Sega ni dua na backup generator tiko. Ena bogi duidui, e. Na pocket wifi qo. Pocket wifi qo, ko qo qai voli mai baleta na leqa ko a sotavi na gauna ni digital evangelism, keitou cakava tiko kina. Ia na bogi, ko ga na, ko vanua dau laurai tiko kina na ba, ko na va na ba qo, vanua dau laurai tiko kina ya. E ka lasa baleta ni sa off tu. O vanua sa mada ga qai tukuna tiko vei au vasu na reception beka, me vakaraitaka tiko mai katia se sega. Koya, e lasa, e dua sara tu ga na X damudamu e dabe tu kina na bogi. Dabe tiko kina na X damudamu, io keitou curu rawa tiko i tuba na bogi, vaka na laptop. Ratou sa qai vavosaki au nikua. Baleta ga o iko sa rui levu ga nomu vosa, vakauaitaka tiko mai ni sa off tu na, oti sa boko, e. Ko na otioti sara ga ni ka keitou nanuma me toboka na talevoni. Sa vo tiko ga e 2 na pasede ra kaukauwa ni beteri. Ia o koya na talevoni koya sa dau boko ga koya qo sa oti sara ga vua. E sega tale dua na qiri e curu rawa mai na bogi ya, me vaka ga na qiri lako mai Okaladi na bogi. Oti ya, baleta ga niu vakauaitaka tale tiko o yau na boka ni livaliva. A beitaki kece au nikua, e. Baleta ga ni sa vuki tukuna tiko ga na talevoni, oti ya sa mani mai boko. Sa rai tukuna beka mai na Kalou, sa lailai beka nomu vakabauta. Ke ba au kana vosataki voli tiko nikua, e. Io, sa ka veivakurabuitaki tiko na ka e cakava na Kalou. Sega sara ga ni yacova rawa neitou vakasama, keitou saga me veiciciyaki, e dua sa via cicivaka sobu mai e dua na generator. E nanuma o koya me blackout ga me kau mai na generator me yavala. Au kaya generator is okay, qori na mai waqa ga kina cina noqu vale. Ia me kauti keitou i tuba sega, baleta o tawa sara ga sa dau boko tu. Io, vinaka vakalevu Okaladi, vinaka vakalevu na veimasulaki. Vinaka vakalevu ni rawa ni yaco dua na ka vaya. Vakayadrati keda na vuna e yavala kina na Kalou. Au vosataki kina nikua, baleta tukuni vei au ni lailai noqu vakabauta, niu vuki kauaitaka tiko ga ni cava. Ni sa mudu tiko, e? It's a learning curve, keda vuli kece, au tale ga vuli tale ga kina. Okay, ia, na noda toso nikua, na vuku ni vakasama, au nanuma meu ciciva ga vakalailai na vanua da lako mai kina bogi, tou na semai kedatou nikua, ena veitalanoa tou na cakava mai. Okay, vinaka vakalevu sara sema mai, vei kemuni na qai sema tiko mai ena Facebook, vei kemuni na qai sarava tiko vakamalua, ni sa bula vinaka. Okay, vei Okaladi, vinaka vakalevu na veimasulaki, vinaka vakalevu na yalo ni veinanumi. Eda takosova vata dua na ka e sekuritaka tu ga na noqu vakasama. Okay, vei ira oqo. Okay. Okay. Na vakalevu nikua, o na toro wale ga mai na vanua ko mai vakalailai e cavuka kina na bogi, me tou raica ga vakalailai, tou sa qai ladeva mai na nodatou nikua, e? Okay. Tou mada datou masu, neitou Kalou, ni vunitaka na waqa qele oqo, dau levu tiko na nona tawa vakabauta. Yaco so na draki yavavala, so na caki toka vuki e liwava na bula. Ni vakaraitaki kemuni, keimami vakavinavinaka kina vakalevu vei kemuni. Na vakalevu nomuni Yalo Tabu, na vosa tiko vei keimami na yakavi nikua. Ni vunitaka na yago qele oqo na Kalou, ni vosa me rogo na domomuni. Jisu na iVakabula. Okay, au sega ni kila, keitou veirogoci tiko qori se au dara qo? Rogo vinaka. Rogo vinaka. Rogo vinaka, e? Rogo vinaka. Okay, sa vinaka, a luva mada ga. Okay, he came down to your level, e? Na cava na vuna, keitou sa vakila tiko. Kala keda sega ni. Okay. Nikua kedatou na raica tiko kina na inaki vakalou ni vale tabu, e? Tou a raica tiko mai na bogi, a vosota, na divine purpose. Okay, na bogi, vuna mai caca vukavuka tiko na kedatou, kedatou mai caca vukavuka tiko na vakasama oqo. Okay? Okay, kedatou sa raica ni vale tabu na isoqosoqo lotu. Dina mada ga ni tiki ni Vola Tabu oqo, keda dau vakayagataka tiko vakalevu me tiki ni Vola Tabu ni veivakalotutaki, me ka me baleta na tiko bulabula, e? Ia rogoca vavinaka. Na tiki ni Vola Tabu oqo e sega sara ga ni kena inaki me vakayagataki ena tiko bulabula. Oqo e sega ni kena tiko bulabula. Dina ga ni keda dau vakayagataka tiko, baleta dau gata tiko vei keda ko na laini ko tiko i muri. Kevaka e dua ena vakarusa na vale ni Kalou, ena cava? Vakarusai koya na Kalou. Io, keda dau marautaka tiko na laini ya. Baleta ya e katikati toka, e? Ia oqori koya sega sara ni vosa tiko baleta na tiko bulabula, koya vosa tiko baleta na isoqosoqo lotu. Roko, kemudou, dou sega beka ni kila, o kemudou na yavavala tiko qori, mai Korinica. Kemuni na veiba tiko qori, au nei Paula, au nei, e? Tukuna tiko vei ira, o dou sega tiko ni kila o kemudou ni o kemudou vale ni Kalou. E tiko vei kemudou na kemudou maliwa. Kemudou maliwa qori e tiko kina na Yalo ni Kalou. Ko qai kaya vaqo koya, kevaka e dua e vakarusa, vacairo na isoqosoqo lotu, vakarusa ena vosa se cakava e dua na ka ena vakarusai kina na isoqosoqo lotu oqo. Tukuna o koya, qarauna vinaka, na tamata qori ena vakarusai koya na Kalou ni savasava na vale qori, na isoqosoqo lotu. Sa i cei? Kemudou. E kemudou. Koya ko kaya tiko na bogi. Na iyaloyalo ni vale tabu e tukuna tiko vei keda, noda qaqarauni tale ga, da maroroi keda, o ira na luveda, e? E sega ni veivakarerei qo, e vakasalataki keda. Na gauna ga iko kila kina, iko qaqarauni, iko sega wale ga ni o maroroya na isoqosoqo lotu, na kena iyaloyalo. Iko sa maroroi iko tale ga vaka kina vata kei ira tale vo ni lotu. Okay? It's a learning curve, it's a learning curve. E so, dua na forum caka mai Lautoka, e? Na Bible conference, sa keitou cakava tiko dua na yabaki ya. Au wasea kina vakadodonu na vakasama qo, vica tiko ni Volatabu, vakadaberi vakadodonu. E so ra qai sega ni ciqo, ena gauna ni panel, keitou sa lai dabe mai cake, me ra sa taro. Qai dua e kauta cake tale mai ni ra rogo tiko na italatala. Okay, fair enough. Ni lako ga, dolava ga nomuni commentary. Au nuitaka ni dua vei kemuni sa dolava na commentary ke tiko e dua nikua. O na raica kina na ka au tukuna tiko. Na isoqosoqo lotu, koya, okay. Koya qo e vosa baleta na yago. Koya tiko qori, e? Ni sa vale ni cava? Ni Yalo Tabu na yagomu. Okay. Koya e curumi kemudou. Okay? Dou rawata mai vua na Kalou. Dou sega ni nomudou, dou volia na ivoli, qai tukuna o koya. Koya sara ga qori mo vakarokorokotaki kina na Kalou ena cava? Yago. Na yagomu. Koya e liu, savasava na vale ni Kalou sa i cei? Sa i kemudou. Okay? Set ya. Okay, iko sa na raica. Ni qai lako mai o Nacani. O koya na yagona e vale ni Kalou. Tiko kina na cava? Na Yalo Tabu ni Kalou. Okay. Tukuna o Jisu. E dua sa vakabauti koya, e? Na lako mai o koya vata kei tamana, rau na mai cava? Rau na mai tiko kece ga vua. O kena ibalebale sa tiko na Yalo Tabu, matataki iratou kece. O qai lako valenilotu o Nacani, lako mai o Kunaika, lako mai o Taniela, e? Lako mai o Jofeliti, se o cei tale ra lako mai qori. Nomuni yaco ni valenilotu, sa binibini cava? Binibini vale ni Kalou sa lako tu ni ya. O ni qai lai tiko na isoqosoqo lotu, e sega wale ga ni vale ni Kalou na isoqosoqo lotu. Na vale ni Kalou na isoqosoqo lotu, era sa vakarurugi tiko kina o ira tale na veivale ni Kalou lalai yadudua ko ra lako mai. Kila cava kena inaki? Baleta ni kemudou na biubiu mai vale ni lotu, biu tiko yani na isoqosoqo lotu na vale ni Kalou. Ni sa na dui lako, raica na veivale ni lotu sa toso, sa levu na vale ni lotu. Sa sega ni ra qai lako mai na tamata, o vale ni lotu sa lakovi ira yani. Sega ni koya na ka cakava o Jisu. O iko sa na qai raica oqo. Kaya o Paula, sega ni koya au dina sa bula, o Karisito bula e lomaqu, kei na Yalo Tabu. Sa tiko i loma oqo o vale tabu. Sa vale tabu o yau, sa qai lako tale mai o na Kalou qai mai bula tale ke. O vale tabu ga mai bula tale, sa mai vale tabu oqo. Au qai toso yani isoqosoqo lotu, sa lai vale tabu tale ya. Raica. Vale tabu, na isoqosoqo lotu e vale ni Kalou, era tiko kina na cava? Na vale tale ga ni Yalo Tabu e vale ni Kalou. Ka tiko sara ga kina o cei? Na Kalou vakataki koya. A cava era dau voli ice cream ke liu na gauna ya, me dau suati kina me lala gauna leqa e tu vaka triple, e? A vaka me dua ga na cone vaqo, tolu tu na ice cream. Wow, vakatotolo tamata livolivoli. Ia koya qo a sega. Kena ibalebale iko sa na raica tiko na kemu bibi. Ni o sa yaco i valenilotu, sa na yaco kina o Nacani. O Nacani sa na qarauni koya na ka e tukuna baleti vasu. O rau sa na rai vaqo, qarauna ka rau na tukuna baleti Mrs Kunaika. E? Baleti ira cauravou kei na goneyalewa. Qarauna, baleta sa ra lako tu mai qo na cava? Na vale ni Yalo Tabu, na vale ni Kalou sa tiko. Raica na ka ga iko cakava, iko qarauna wale ga ni ko kila, i na vale ni Kalou ya. Mo kua ni vakasausataka. Na gauna ga iko sega ni vakasausataka kina, vica na ka sa cakava vei iko, sa maroroi iko. Sa maroroi sara ga na iyaloyalo ni soqosoqo lotu. A taura. O yau sega ni cakava, au ni cakava vei Nacani. O yau cakava tiko o yau ena noqu leqataka na Kalou koya tiko mai vei. E vakavale tiko mai kea. Ko tukuna o koya ni nona vale ya. Okay. A tou mai raica tiko na bogi, qo na icavacava ni cava? Ni yaloyalo, e? Ni nona tiko kei keda na Kalou. Ena Lako Vakadua, e? Vakatakila 21:3. Ia kau a rogoca e dua na domo levu mai lomalagi, kaya, vale ni Kalou sa tu vei ira na tamata. Sega ni ka vou ya. Ia na tiko vata kei ira ko koya, sega ni ka vou ya. Koya ga ko tou vakaraica tiko mai qo. Okay? Sega wale ga ni tiko e lomadatou, sa mai cava? Tiko vata kei cei? Kei kedatou. A taura. A na vakasama ga tou wasea tiko mai sa dua. Okay, ko qo ko a lako tiko mai na bogi. Au a, baleta ni vakacavuta tiko na bogi, au kila ni so vei kemuni na sega ni taura rawa, e? Iperiu wase 8, tikina e 1 kei na 2. Raica, au biuta sara qo na tikina e 1, au biuta sara qo na tikina e 2. E tukuna qo, na noda vale cava? Na noda bete levu. Ka vica ni laini qo. Sa tiko ena liga imatau ni tikotiko i koya sa levu mai lomalagi. Tikina e 2, qai vaka me vakamacalataka tale mai, qai tukuna vaqo. A italatala. O koya na noda bete levu qo, a italatala. Okay, bete levu e tiko na liga imatau ni tikotiko ni Kalou oqo. Raica sara oqo, a italatala ena tikina tabu kei na vale tabu dina. I koya sa levu mai lomalagi na tikina e dua. I sa na oqo, e levu vakacava? O, e sega ni tara na tamata. Sa tara ga na cava? Sa tara ga na Kalou. Okay? Qori sa yaco tiko i lomalagi na veitalanoa. Okay. Ko oqo tou sa vakatara tiko mai na ibalebale vale tabu na hupodeigma, example. Vakaraitaka mada vei au kena cakacaka, vakaraitaka vei au kena cakacaka. Hupodeigma, example. Dina ni vakayagataki tiko keri vakatakarakara. E tukuna vaqo o koya mo vakaraitaka na kena icakacaka. E? Okay, na skia, e dua na shadow. O na raica, vaka ga na ibulibuli ni o koya na ka dina, io ko sega ni raica sara tiko vakamatata. Okay, na tupos, na pattern. Tou raica tiko na siga o koya parabole tale ga, e? Okay, raica na dola ni vale ni lotu mai lomalagi, laurai kina na kato ni veiyalayalati. Na cava na kato ya? Keitou sa raica tiko mai. Vesu na kato, ra dro na Isireli. Vesu na kato i sana, vesu o Jisu i sana qo, ratou dro na Isireli. Ke bale o cei e laurai tiko i ke? Sa rairai na nona vale na kato ni vola ni cava? Okay, tou na qai tara na gauna tou sa yacova mai kina na kato, tou na qai mai share lako vinaka tale vakasama. Okay, Vakatakila 21, 22. Ia sa sega na vale ni lotu kau a kunea kina. A taura, ke sega ni vale ni lotu e kune kina, iko raica mai sa na dua tukuni dola na vale ni lotu. Io koya raica o koya na kato. Ke tukuni vaqo, e sega na vale ni lotu. Ke sega na vale ni lotu, io o cei e vale ni lotu e tukuni tiko qo? Ni tukuni na kato, o cei na kato ko tukuni tiko? Kau a kunea kina ni sa kena vale ni lotu na cava? Na Kalou kaukauwa kei na Lami, vuna tou mai cava tiko kina na bogi. Okay. Tiko kina na nodatou vakasama, o sa ra mai vakavulici kedatou me vakananumi keda na bibi ni noda raica tiko na vale ni Kalou. Okay, na noda lako vale ni lotu, noda leqataki ira na noda, na tacida ra lewe ni lotu era bula vata kei keda. Okay. Nikua au sa na via kauti kedatou mai na veiyaca ko e vakayagataki. Au nanuma au kaya tiko, e bibi nodatou raica, baleta me na vukei keda. Okay? E vukei keda tiko me rawa ni tou, da kila beka na noda itavi, e? Se kila na talei, na iyaloyalo e tiko kina. Okay. Tou na raica na veiyaca e vakatokai tiko kina na vale tabu. Keda sa dau matau tiko ga vale tabu, vale tabu. E? Okay. Okay. Okay, tou kaya tiko qo, e tolu na ka mo kakua ni wakia vata. Okay, tolu na ka mo kakua ni bosoka vata. Na tabernacle, na gauna i Mosese. Okay? Na temple, na vale ni soro, e tara tiko mai Jerusalemi, mai na gauna i Solomoni cici mai ya. Kei na synagogue, na vale ni lotu, ko ra dau lako kina o Jisu, nona valavala, lako vale ni lotu. Lako kina o Paula, e? Okay, 85 na gauna volai kina na, talanoataki kina ena loma ni Cakacaka, na gauna e maroroi kina ikavitu ni siga, compared to the first day of the week, e? Na kena tamani veicalati levu. Okay. Tou sa na vakaraica, qo me vaka na gauna nei cei, nei Solomoni. Okay, e kedatou, e kena itekivu kedatou lai raica tiko qo na vale tabu, na gauna nei Mosese, vaka na kena tou a raica na bogi, vaka na kena vakadavori na vale tabu, e? Na ulunivanua, vaka me vakadavori ga vaqo, raica na break up ni ulunivanua. Ko na break up ga ni na wasewase ga ni ulunivanua qo, ya sara ga na wasewase ni cava? Ni vale tabu, vakadavori o koya. Na gauna tou na qai mai raica kina na ka baleta na lagilagi ni Kalou, na gauna ni sa lai veitalanoa kina na Kalou, e? Na buka waqa ni Kalou, na gauna tou na raica kina tou sa na tiko na loma ni loqi tabu, na loma ni vale tabu. Tou na lai suka tale mai na iyaloyalo ya. Okay. Kena imatai qo. Ena Lako Yani 25:8, koya e vakatokai tiko o koya me vale tabu. Vosa vavalagi, kemuni dau wilika tiko na iVola Tabu vavalagi, e tukuni tiko vaqo, then have them make a what? A sanctuary. Okay? Ko vakadewataki tiko qori me vale tabu. Keitou sa tara tiko mai, okay. Na vosa ko vakadewataki tiko qori na sanctuary se vale tabu, ko e lako mai na vosa mikdash. Okay? Okay. Na mikdash ni o vakaraica vavinaka, na kena ibalebale sa toka qori. Qori kevaka o taura na gauna mo kelia. Na wekaqu, raica vavinaka. E na kena ibalebale e tukuni tiko vaqo o koya, Na Mikdash, ko e vale tabu se sanctuary, tukuni tiko qori. A consecrated thing or place, especially a palace. Okay, au sa na taro, Nacani. Kevaka e palace, who lives in a palace? O cei e bula na palace? Na tui. Na tui. Ke tukuni ke me ra cakava e dua na vale tabu. Let them make a mikdash. Ke tukuna o koya mikdash, na cava sa tukuna vei ira? Meu lako mai au meu mai tiko na kedra maliwa. Tui. In the palace. This is our king. Qo neimami tui. Sa taura? O ira biubiu mai Ijipita qo. O cei e lewai Ijipita? Kena tui tiko na Fero. Ira lako mai ke ni tukuna vaka o koya cakava e dua na vale tabu, e sega wale ga ni vale tabu tiko qo. Qo na vanua na mikdash qo. Na vanua ena siro mai kina na tui. Tou sa na curu loma ni vale tabu, tou na vakaraica na gacagaca ni yaya tu ya. O sa na qai raica kina na ivakadinadina ni tui e dabe tiko i loma. Okay? Kemuni na qai vakasamataka na gauna nei Samuela, ai? Sa lai vakadudulia o ira na Isireli, sa ra lai vinakata me dua nodra cava? Me tui. E tukuna na Kalou ni sega ni marautaka. Ni o koya ga e dodonu me cava? E nodra tui. Qai tukuna o koya, rarawa o Samuela. Rarawa o Samuela, tukuna na Kalou, kua ni rarawa. O ira sega ni cakava vei iko, o ira cakava vei cei? O ira cakava vei au. O yau ga, ira sa besetaka me o yau, au nodra Kalou, kau nodra cava? Au nodra tui. Sega ni vakasama vou ya. Vakasama ya biuta tu ko koya na mikdash, na vale tabu. A palace. Okay, a sanctuary. Sa taura. E sega wale ga ni palace, e sega wale ga ni sanctuary me vale tabu tiko. E vakasucuma tale ga na vosa na cava? Asylum. O ira eda drotaki bula mai, ra drotaki bula mai na dua na vanua. Ira na asylum seekers. Na vale tabu e asylum vei ira. Kena ibalebale na vale tabu ni o raica tiko, e sega ni vanua me drotaka na tamata na iyaloyalo oqo. Sa vale tabu tiko na isoqosoqo lotu nikua. Vale tabu o keda yadudua. Sa na raica tiko kina, e sega ni dodonu me dua e drotaka na isoqosoqo lotu. Na vale ni Kalou oqo. Sega rawa ni dodonu me dua e drotaka e dua na luve ni Kalou. Me dro vakasama, o sa yawaki ira lewe ni lotu. Na vanua ni nomu leqa mo ciciva mo lai maroroi. Iko na ciciva na asylum oqo. Ni o cici loma, ni o raica tiko na vale tabu, ni o raica tiko na isoqosoqo lotu, e sega wale ga ni isoqosoqo lotu. Qo na cava? Qo na mikdash. Qo na palace. Qo na vanua e tiko kina na cava? E tiko kina na tui. Okay. Tou toso. Au dua na ka cake. All right, sorry. Okay, kena ikarua. Lako Yani 25:9. Me vaka na ka kece ga kau sa vakatakila vei iko. Me vaka na ivakatakarakara ni cava? Vale ni Kalou. E cava na tikina e walu ga? Vale tabu. Mikdash. Qai lako mai na tikina e ciwa, sa tukuna o koya vale ni Kalou. Tabernacle. Lako mai vei na vosa oqo? Okay. O nanuma ni lako mai vei na vosa oqo? Okay. Koya lako mai na vosa na Mishkan. Mishkan e tukuna vaqo a residence. Na Kalou e vinakata tale ga me tiko i kea me ra kua wale ga ni raici koya tiko vaka na tui. Kua ni ra raica wale ga ira ni nodra asylum oqo. Na vanua era drotaki bula kina, era gadreva na veimaroroi kei na veitaqomaki me ra cici kea. Vinakata o koya me tukuna vei ira, o koya e digitaka me mai tiko ena vale cava? Na tent. Me tiko kina o koya me vaka e dua ga vei ira. Okay? Dua ga na vei ira na lako tiko mai ya. Me tiko kina o koya ena vale vakacevaceva, na vale, nodra vale laca. Okay, iko na vakaraica, raica vica na vosa e tukuni tiko qori, sega wale ga ni residence. E tukuni tiko vaqo the shepherd's hut. Okay? Na nona vale, se na vale ni vakaruru, na ivakatawa, ko dau vakatawani ira tiko na sipi mai veikau. Ni tukuna vaqo o koya, Mishkan, duidui mai na Mikdash, Mishkan, vei tukuna vaqo o koya, e dabe tiko keri na nomuni vakatawa. O kemuni vaka tiko na iyaloyalo ni sipi, na ivakatawa dabe tiko qori. Kevaka o ni sa moce tale ga ena bogi, ni kua ni leqa, o koya tale ga e tiko na nona vale laca, ni vakadeitaki kemuni. Ni vaka o koya e via mai tara na nona vale laca ena maliwa ni nomuni veivale laca. Na gauna mo ni toki kina, e toki tiko o koya vata kei kemuni. Okay. Sega wale ga ni o koya ya, iko na vakaraica tiko na dua na ibalebale au drokadrokataka toka qori. Figuratively, the grave. A cava na grave? Na cava ni ko sa bau kila toka papalagi? Na cava na grave? Bulubulu. E bulubulu. Bulubulu. Ke bale cava sa tukuna tiko ko vana Mishkan qo. Sega wale ga ni palace. Sega wale ga ni asylum. Sega wale ga ni mai tiko koya me vaka me nona itikotiko, vaka e dua vei ira. Sega wale ga ni vaka me laurai kina na iyaloyalo ni vakatawa. Sa tukuna tale ga ni o raica ga na vale tabu, e talanoataka na cava? Na ibulubulu. Na ibulubulu ni cava? Valavala ca. Okay. Ya na yalayala e kauta tiko mai o koya. Kau vinakata me tou raica vaqo, baleta na gauna tou qai curu kina i loma, iko sa kila. Na gauna iko na raica tiko kina na yalayala ni soqosoqo lotu, iko sa rawa ni raica tiko na cava na vuna e vale kina ni Kalou na isoqosoqo lotu. O yau, au vale ni Yalo Tabu. Why? Yalayala oqo e vakadewataki sobu tale tiko mai vale. Ka raica vale tiko voli mai na Lekutu 9:15. E tukuni ni vale ni cava? E vale ni vunau. Baleta, ia ena siga sa vakaduri cake kina na vale ni Kalou, tou sa raica mai sa na dua, e? Mishkan, sa qai ubia na vale ni Kalou na o. Io, na vale ni cava? Vunau. Vunau, the tent of the covenant law. Na gauna tou sa na yacova kina na loqi tabu sara, me tou sa na curuma na loma ni kato, me tou vakamacalataka na cava ra tiko i loma, cava na vuna e dabe tiko kina. Tou na qai lai raica tale tiko mai na vakasama oqo, na vale ni vunau. Baleta na vale ni vunau, na vunau ka lako tiko mai keri, tukuni vaqo o koya na testimony, e? Se witness. Ko vakadewataki tiko qori. Na ivola ni vunau oqo, tugana ki yasa e loma ni kato ni veiyalayalati Jiova na nomuni Kalou, me toka mai kina me beitaki kemuni. Okay, na vosa ko vakadewataki tiko keri na eduth. Eduth, a witness. Ke iko na vakasamataka tiko ena Lako Yani 19. Sa ra yaco mai ira ruku na ulunivanua, sa qai kaya na Kalou, Mosese, au vinakata qo, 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 lako mada lai tukuna vei ira na Isireli. Lako Mosese lai tukuna vei ira, sega ni bera sara na Isireli. Dua, rua, tolu, va, lima. O, ka kece ga tukuna o Jiova. Keimami sa na muria, keimami na muria, tukuna vei Jiova. Lako mai Mosese me tukuna vua na Kalou na ka era tukuna na tamata. Tukuna sara na Kalou vei Mosese, okay. A vo e bogi tolu au na lako mai o yau. Au na lako mai vei iko na oloolo. Au na vinakata me daru veivosaki, me ra rogoca sara tu ga na tamata na noqu vosa vei iko. Okay, vosa sara tu ga na tamata. Sa donu. Qai vosataka mai na Kalou mai na ulunivanua. Na ka e vosataka na Kalou mai na ulunivanua, ko e volai toka qori ena Lako Yani wase 20. Na ivunau e cava? E 10. E vosataka rawa na Kalou ni bera ni solia. Me rawa ni ra rogoca na tamata na itukutuku e tukuna mai o koya, ko ra sa tukuna o ira. Ka ga kece ga e tukuna na Kalou keimami na cakava. Ena vuku ni nodra sa vakaio na tamata ena veiyalayalati oqo, tukuna na Kalou, o yau nodra Kalou. O ira na noqu iyau talei. E, au lailai na matanitu kece ga e vuravura, e noqu tale ga vuravura. Ena vuku ni kena sa vakaiotaki na veiyalayalati oqo, sa qai tukuna na Kalou, okay, volai, biuta loma ni kato, me cava? As a testimony, a witness. Me kua ni dua vei ira mai muri qai cakitaka. Biuta tiko e loma ni kato na eduth qori. Me tukuna, vu ni noqu sa cakava na ka au mai cakava. Ni ra sa vakaiotaka o ira ena consultation e caka oqo. E, koya sega ni force-taka ga mai na nona gaunisala. There was a consultation. Kalou tukuna vei Mosese, Mosese lai tukuna vei ira na Isireli. Kaya mai o ira na Isireli vei Mosese, set, donu vavinaka sara ga, lai tukuna vua na Kalou. Mai tukuna vua na Kalou, tukuna na Kalou, right, donu. Ia me ra vakarautaki ira. Lako mai ke bogi tolu, au sa na lako mai na oloolo, daru veitalanoa mai na ulunivanua. Au vosa mai, ra rogoca kece na tamata, sautaninini kece vakadua na tamata, levu na nodra. Na eduth, e vale ni vunau, se tent of the covenant. Na vale e maroroi kina na cava? Na eduth, na ivakadinadina ni nodra vakaio na tamata ena ka e via cakava na Kalou, ni oti na consultation na cakava o koya. E fair na Kalou, e? E fair. Koya sega ni tu ga vakasurarataka na tamata. Okay. Vakanananu tiko vei au na vakasama ya, noqu vakaraica na cava. Sa rauta me tukuna na iVola Tabu, e? E sega ni tamata na Kalou me mai cava? Me mai vosa lasu. Vakananumi ira tiko o koya, sega ni tamata na Kalou me vosa lasu. Au sa cakava noqu veiyalayalati, au na maroroya. Cava nomuni yasana? Okay. Dou kakua ni nanuma, qo tiko a mai o Jisu qo, e? Niu na beitaki kemudou vei Tamaqu. Sa dua na sa beitaki kemudou tiko, ko Mosese. Ko koya dou sa vakararavi kina. A taura? Na eiduth ko tukuni tiko qo, me beitaki kemuni. Na ivola ni vunau oqo, eiduth, maroroya tiko i keri me ra raica na tamata ni vu ni kena mai caka na ka e caka oqo. Baleta o ira sa tukuna o ira, donu vavinaka na ka kece tukuna na Kalou, keimami na cakava. Kei a sa virikotora na veititoko ko Mosese ena loma ni cava? Mata, ena mata i Jiova, ena vale ni cava? Vunau. Ena vale ni vunau. Okay? Okay. Tou na qai vakaraica tiko ni da sa lako tiko ni, ai? Iko na raica ma Tiko Voli mai Lekutu 18:2, lako tale tiko mai kina vosa qori, mata ni vale ni vunau. The tent of the covenant law. Okay? Okay. O na raica tiko mai qori, lako tiko mai na vosa ena dela ni cava? Ia kau na tavaki iko mai keri ka veivosaki kei iko mai na dela ni cabocabo ni bulubulu, mai na maliwa ni jerupi e rua sa tu e dela ni kato ni vunau. E? Na ka kece ga kau na vunautaka vei iko mo tukuna vei ira na Isireli. Kena ibalebale sega ni dua e dro na vale oqo ni ra raica tiko, e vakananumi ira tiko ena veiyalayalati era a cakava. The tent of the covenant law. Na vale ni vunau. Eiduth. Okay, ia na icabocabo ni bulubulu mo vakataqara ki dela ni kato ni vunau ena cava? Tikina tabu sara. E, koya da na qai vakatara ni keitou sa na yaco tiko kina. Okay. Dua na vale tale e vakatokai tiko kina oqo. E yacana tiko na cava? A vale i Jiova. Lako Yani 34:26. A imatai ni sevu ni nomu vanua mo kauta ki na vale i cei? Vale i Jiova na nomu Kalou. Vale i Jiova na nomu Kalou. Ena vosa vavalagi tukuni tiko, the house of the Lord your God. Your God. Ni o raica, ya na ka e tukuna tiko. Qo na iyaloyalo ra raica tiko ira na Isireli. Okay? Sega wale ga ni cava? Sega wale ga ni Mikdash. Sega wale ga ni Mishkan. E cava tale? E eiduth, e vale ni vunau. Okay? Sa lako mai ke. Cava sa mai tukuna o koya? E vale i Jiova na nomu Kalou. E? Okay, qori na vosa lako tiko mai kina. E nona vale, tukuna vaqo o koya. O Yahweh ko lako tiko mai qori, tukuna vaqo o koya, the self-existent or eternal. O koya tiko i loma qori, sa bula ko i au vakaicei? Vakaiyau ga. Vakaiyau. Okay, kena ibalebale, e sega na kena itekitekivu, e sega na kena itinitini o koya. Koya sega ni laurai rawa. Ya na ka e tukuna tiko o koya vei ira. Okay, au sa vakabauta so vei kemuni sa na cava. Na vuna e koto tiko mai kina na vosa qori, kevaka so vei kemuni tiko na Hebrew interlinear, e? Rawarawa, iko na vakaraica ga vaqo, search-taka na vosa sa na dua. O na raica veimataqali naba ko ra kabi tiko vaya. Okay, na vosa vata qori, ko e basika tiko ena Lako Yani 20, tikina e vica? E 2. Tukuna vaqo o koya, o yau o Jiova na nomu Kalou, I am the Lord thy God, which have brought thee out of the land of Egypt, out of the house of bondage. Ko na Kalou ko a veikau tani mai kea, a taura. Ko tiko ga qo, ko e cakava na veiyalayalati ko tukuna tiko vei ira o koya. E nona vale tale ga qo. Kena ibalebale vei tukuna o koya, o koya na sega ni biuti ira, koya sala vata tiko vata kei ira. Okay? Qo na vanua tale laurai tiko kina. Vakarua 23, 18. Mo ni kakua ni kauta na ivoli ni yalewa dautagane se na ivoli ni koli sa vakasisilataki ki na vale i Jiova na nomuni Kalou. Ena vuku ni dua na bubului ni sa ka vakasisila ko i rau ruarua oqo vei Jiova na cava? Na nomuni Kalou. All right. Josua 9:20. Okay, dou sa qai cudruvi ka na sega ni mudu vei kemudou na bobula, dou na dau tabuka ka dau takiwai ki na cava? Ki na vale ni noqu Kalou. Okay. Vosa kece tiko baleta na vale tabu. Na style qo, keitou sa na qai vakacakava tiko na gauna tou sa na lako tiko kina. Tou na qai raica na veimataqali yaca kece era vakayagataki tiko ena dua na yaya, e? Na teveli madrai dau raici, na icabocabo ni soro, na matamata. Sega ni dua ga na yaca e lako tiko kina, e levu na yaca. Koya e via vakamacalataka tiko kina na Kalou me ra kila na tamata na cava dina e via tukuna tiko o koya vei ira, na cava na cakava o koya. Okay. Ka vakataki Jisu ga, e? Ke asylum o koya, Mikdash, a taura. E donu vavinaka, ira a rarataka mai na yalewa me mai cava? Me virilaki. O cei maroroi koya? Maroroi koya o Jisu. Tukuna o Jisu, kaya vei kemudou sega na nona ivalavala ca, taumi ki matanivatu viri. A raica. Era tukuna vaqo ni o koya ni palace. Io, io, o koya palace. Koya na nodra tui na cava? Na tui. Okay? Lako mai o koya me tawana na idabedabe ni cei? Ni Tevita. So, e sega sara ga ni dua na ka e cava. Keitou ikuri cava qo ni tent, o koya na ivakatawa ni sipi, e sega sara ga ni cala. E tukuna tale ga o koya, o koya na ivakatawa ni sipi. E dusi lesu kece tu ga i loma ya. Okay. Kalima, e tukuni tiko ni vale ni veitavaki. Okay? Sa qai ubia na vale ni veitavaki na o, a sa vakasinaita na vale ni Kalou na iserau i Jiova. Okay, the tent of meetings. Tent of meetings qo sa qai matata mai kina ko na iyaloyalo tou vakaraica tiko ya. Okay? A tent. Na dau vakayagataki na cava na tent? Ohel. Ohel. Dau vakayagataki na cava? Tiko voli mai na Lekutu 24:5. A ka talei na nomudou veivalelaca na Jekope, na nomudou veivalelaca ni tiko na cava? Na Isireli. E? A rogoca qo. Aisea 38:12. Kei sa cavuti tani na noqu vale ka sa kau tani vei au me vaka na valelaca ni cava? Ni vakatawa ni sipi. Ni cavuti tiko na vosa ya, ohel. E dusia tiko na mataqali valelaca ko ra dau tawana tiko na dauvakatawa na sipi. E veitukuna tiko vei ira ni vakayagataki na vosa oqo, na vale ni veitavaki, the tent of meetings. E tukuna tiko kina na Kalou vei ira, o yau nomuni vakatawa, o kemuni na noqu sipi. Okay, rogoca na kena ivakaraitaki qai mai vosa kina na Same 95, tukuna toka o Tevita, tikina e 11. Nona sa vakadudra na Isireli, e quote-taka o Tevita na tikina ya mai na Tiko Voli mai na Lekutu 13 kei na 14, e? Ni sa noda Kalou ko koya, ko i keda na tamata ni nona vanua, kei na cava? Kei na sipi sa tubera ko koya. Ena siga edaidai, kevaka dou sa via rogoca na domona, kakua ni vakaukauwataka na cava? Na lomamudou. E vakawilika qai tukuna vaka o koya, ya na vuna era dui biubiu kina na loma ni lekutu. E cudruvi ira o koya me 40 na yabaki eratou bale tiko kina. E tuberi ira tu me vaka na sipi, sega ni ka vou. Na veituberi me vaka na sipi. Baleta ni laurai na tent of meetings. Vakayagataki tiko kina ohel. Ohel, kena ibalebale na cava? Na nona valelaca ga o koya na ivakatawa ni sipi. Vakanuinui vei iratou. Okay? Au vinakata meda vakaraica vaya mo raica na rabailevu kei na talei ni yaloyalo e via boroya na Kalou vei keda. Ke bale iko na kila, iko na sega ni luveniyali. Ke ra yaco mai vale ni lotu, era kila ni tiko kina ivakatawa ni sipi. Tiko kina na nodra turaga, na nodra tui, na Kalou. Qo na asylum, era dro mai kina na asylum seeker. Qo na vanua era ciciva mai. E? Cava tale iko via vakaraica, tiko i loma qo. Okay. Na itikotiko ni Kalou ena gauna nei cei? Nei Tevita. Okay? E na ka tukuna na Kalou, keitou sa wilika tiko mai vica na bogi ya. Au a lako voli mai na valelaca e dua ki na cava? Valelaca e dua kei na veivale tani. E? Okay, era toki. Toki mo ira. Dua valelaca qo, valelaca ya. Ena sega ni ka wale ga ya. Ni tiko tale ga ko na valelaca ya, vakataki ira sara tiko ga. A taura. Oti ga ratou veisiko dua na valelaca ya, ra veisiko dua na valelaca ya. Na Kalou tale ga dau veiveisiko. Sikovi ira nodra vale, lai talanoa vata kei ira. Taura ka au lako voli mai na valelaca qo, valelaca ya, au lai lako tale valelaca tani. E sega ni talei yani, ko kila ni ko vale ni Kalou, vale ni Kalou tale dua dabe toka e yasamu, vale tale ni Kalou dua toka ya. E me vaka ni veivalelaca ya, nodatou ivakatawa ni sipi o koya. Namaka tiko ni dau tiko na gauna e cava na cakava o koya? Ena talevi iko yani kina ena nomu itikotiko. Ena talevi iko ena vanua cava iko tiko kina. Me lai cakava o koya na icakacaka, na nona itavi na ivakatawa ni sipi. Ni so na sipi mavoa tiko nikua, e? Dua kena ivakaraitaki. Kevaka e dua na sipi mavoa tiko, dua na sipi mavoa sa na dradra na vanua e lakova yani, ke ravita dua na vunikau sa na kabi tiko kina na vuvucaki mavoa. Ia sa dau biuta na ivakatakilakila vei ira na manumanu kila me ra vakamuria mai. Sa ra kila tiko ira na vo ni sipi. Na sipi qo sa na vakavuleqa vei keda. Sa vakavuna na berabera ni lakolako. Sa qai biuta tiko na ivakatakilakila, ena la curu mai kina na meca. Qo e dina tiko me vaka na nodra bula na yavusa toa ra dau tiko qo e Viti. Dua na toa sa mavoa. E sega ni kena meca o Manivusi vata kei na Tui Vuci, se na Manulevu, se na Reba ra dau kaya eso, Tuitui eso. E kena meca o ira tiko ga na toa ra dau vakatokilai koya me mate laivi yani lako tani. Qori tale ga e dina tiko ena nodra bula na yavusa sipi. Ni sa mavoa e dua na sipi, e sega ni kena meca o laione, ko ra na qai tukuni tiko ni na muri mai ya. E kena meca naba dua o ira ga na sipi ko ra bula wavoliti koya. Na gauna era sa dau lai cegu kina, era sa kila ira na sipi qo sa kauta mai vei keda na leqa. Vakaberaberataka na ilakolako. E sureta tiko mai na meca me ra muria tiko mai, me ra kila tiko na vanua da lako tiko kina. O ratou na laione vata kei na pera, o ratou na muri mai. Era manumanu kila, e? Ka ra sa qai dau cakava na gauna sa dau mai cegu kina. Era sa qai dau kana lako ira na bele ni co, wavoliti koya tiko na sipi mavoa, sa na gera tiko koya, sa na malumalumu. Sa na sega ni rawa ni toso vakayawa koya me lai kana. Sa ra vakania kece ga na bele ni co. Sa ra dau mai mate yani na sipi, sa go, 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 go ga sa mate. Sa dau kila tiko na ivakatawa ya. Ka ga qai cakava na ivakatawa. E tukuna o Tevita ena nona vakatawa ena Same 23: O ni sa vakarautaka na noqu tepeli e matadra noqu meca. Tepeli ni cava? Sega ni tepeli ni kana ya. Nanuma tiko, vakatawa tiko sipi. A noqu ivakatawa ko Jiova. Vakatawa o Jiova, tukuna o Tevita, o koya sa sipi. Same 23 e vakatawa tiko kina o sipi. Qo na kena iyaloyalo. Sa davo toka na sipi mavoa, kaya mada qo na sipi, e? Sipi mavoa. Sa dabe toka, davo toka o koya, era sa mai cegu. O ira vo ni sipi sa baci via kania na bele ni co. Na ka cakava na ivakatawa, nanuma ivakatawa lako tiko mai ya. Me vaka nodra lako tiko mai na Isireli. Vakatawa sa na qai biuta i sana qo nona ititoko. Toro na matana ki lagi, biuta i sana qo. Luvata dua na kote, biuta mai sana dua, davo koya i sana qo. O ira kece na vo ni sipi, tabu ni dua curu mai loma. Na nodra bula na sipi, a na ka e dau vakarautaki tiko vei ira. Ko na loma ni bai qo, koya qo ka vakatokai tiko na teveli ni sipi. Na nona veimaroroi na ivakatawa ena vuku ni sipi mavoa ena dua na loma ni bai me susugi, maroroi kina o koya me yacova ni bula vinaka, kaukauwa tale o koya e lako. Na drakusi, na mavoa ni yagona, kena sa mamaca me tadre, me tadre na yagona, mamaca. Koya qo e tukuna tiko na Tevita, sa lumuta na uluqu ena ilumu. Ke tiko na drakusi, sa na mosi ni au vuki vaqo, sa tadre na mata ni mavoa ni sa via mamaca, e? Me mamaca kaukauwa tu. Ka sa qai cakava na ivakatawa, dau koto mai na waiwai, lumuta tiko me malumu. Davo tiko keri. O ira kece na vo ni sipi, soti au. O ira sa na rai ga mai. A le vavu leqa sara ga ko tiko loma qo. Koya qo ko tiko mai vei keda na leqa, na sureta mai na meca. Sa sega ni rawa. O ira kece na sipi tiko ya, me ra sa na rokova tiko ira na teveli ni sipi. Na loma ni bai e vakarautaka na ivakatawa dau loloma qo me maroroi kina na sipi mavoa. Okay, vei keda na vo ni sipi, me da qarauni keda ena gauna sa na vakarautaka kina na ivakatawa na teveli me maroroi kina na sipi mavoa ena loma ni soqosoqo lotu. Okay? Sa davo tiko kina sipi mavoa, qaqarauni na vo ni sipi, kakua ni dua vei tarai sipi ya ena vosa se na ivalavala. Muria na nomu iyatu, tiko voli i tuba. Ni o na via lade i loma, ena tauri iko na ivakatawa, ko tiko qori i tuba. Ko vakarautaka tiko na teveli. Sipi, muria nomu iyatu, tiko vakamalua i tuba. Kua ni dua na vosa, kua ni dua ka cakava vei sipi mavoa. Loma ni bai qori, maroroi koya tiko kina o vakatawa. A toro. Vakatawa rawa ni tu ga vaqo, get out. Oti gauna. Sega, cakava toka ya. Ia, o sipi mavoa, rogoca vinaka. Kua ni vakateretere i loma oqo, mo kaya vei iratou na tiko i tuba, cava mada, cava mada, ni tiko vakamalua. A cava mada kemuni. Tiko vakamalua, kakua ni vakilai iratou na tiko i tuba. Marautaka ga iko ni sa vakarautaki nomu teveli mo kana mo maroroi kina. Na ka ga mo cakava sipi, kua ni lade i vei, kua ni biuta na teveli ni sipi mo tau i tuba. Na gauna ga iko biuta kina na teveli qo tau i tuba, ratou tauri iko sara ga na kemu meca, ratou tiko vakavuku. Ke bale iko, kevaka e dua na sipi mavoa vakarorogo tiko na yakavi nikua, se vakacava na balavu ni gauna iko mavoa mai kina, se cava na bibi ni mavoa tarai iko, se cava na rai ni matadra na vo ni sipi, na nodra cati iko tiko. Ni o vakaberaberataka na ilakolako, o na vu ni leqa na loma ni soqosoqo lotu, na teveli ni sipi, na ilakolako qori. Nanuma vinaka. Na Kalou e lomani iko, na ivakatawa oqo, koya tiko na tent ohel. Na nona vale laca na ivakatawa ni sipi. Koya na vakarautaka tiko e dua na teveli me maroroi iko kina. Keda na vo ni sipi, ni da raica tiko na iyaloyalo ni vale tabu, muria na nomu cava? Na nomu iyatu. So na sipi vinaka tiko mai Okaladi, e? So na sipi vinaka. So na sipi vinaka tiko tale mai Australia. Okay, raica da vuli kece. Ke iko sipi mavoa. Okay, vosota, ke o sipi mavoa. Io, mata da revival tiko, e? Ke o sipi mavoa, ni sa vakarautaki vei iko na teveli. Rogoca na vosa ratou tukuna na gone Viti. Kua ni vakalevu kemu. Kua ni vaka-deadline. Tiko vakacava? Tiko vakamalua ni sa maroroi tiko. Sega ni tukuni mo vosataki ira tiko wavoki. O kemudou na tiko mai tuba, kua na cava? Kua na vorosa, ratou kaya na gone ratou tiko i Viti. Kua na vorosa, via cava? Sa vakarautaka tiko na ivakatawa. Dui muria na nona iyatu. Kedatou na tiko i tuba, rokova, doka. Na teveli sa maroroi kina na sipi mavoa. Sipi mavoa, cibitaka toka na loma ni bai qori, davo tiko vadua, kua ni tau i tuba. Tau i tuba, you're on your own. A sete ya? Ya na iyaloyalo ni vakaraica tiko na vale tabu. Ya na ka via vakaraitaka vei ira na Kalou. Okay. Na veigauna dou vakaraica na iyaloyalo ni vale tabu. Kauta mai na isoqosoqo lotu. Na dau taroga o keda. E yaco tiko na isoqosoqo lotu to be that one safe haven. Dua na vanua ni vakacegu, ko e leqa rawa ni cici kina. Me nuitaka na veimaroroi. Se sa ra rui vakadomobula tiko na sipi, ra basuka tiko na teveli ni sipi. Rogoca, ke sa na basuka na sipi, ra tiko i tuba na teveli, vakarautaka na ivakatawa me maroroi kina o koya na sipi mavoa. Au sa tukuna rawa oqo, watch out. Baleta na cava? O cei ena tarai iko? Ena tarai iko o vakatawa. O cei sa qai beitaka iko na cava? Beitaka tu na tevoro. Sa kaukauwa sara ga na tevoro. Sega, dabe vakamalua. So na gauna sa da mai, e? O iko kedatou ga tou cava? Tou toso tiko vakavereverea. All right. A na vuna tukuna kina na Kalou. Au sega vakadua ni bau tukuna o yau me dua na cava? Dou tara dou vale, sega, sega, e? Au sega ni set tiko vei koya na vale laca, nodra lako tiko mai. Baleta na iyaloyalo ni cava? Ni vakatawa ni sipi. Iyaloyalo ni cava? Mishkan. Iyaloyalo ni cava? Mikdash. Mikdash. Iyaloyalo ni cava? Ohel. All right? All right. Wawa, wawa. E caka oqori ko kedatou vakaraica tiko mai. Sa yaco koya me tiko vata kei keda. O iko qai vakaraici Jisu ga. Okay, raica e tui, e tui. Tou na qai tara tale tiko mai. O raica e vakatawa, o koya e vakatawa. E vale tabu, e vale tabu o koya. A sala masika, a sala mo koya. Ra dro kina a sala masika. A taura. It's all in there. Na gauna iko sa lai raica kina na yaloyalo ni vale tabu, iko qai lade mai sana qo. Sa rauta, sa rauta me mai laurai vei Jisu na iyaloyalo. Sa rauta me mai tukuni qo, sa rauta me cakava o koya qo. Baleta na iyaloyalo qo sa vakamacalataki toka mai na vale tabu. Ko qo tou veitalanoataka tiko. E? Cakava dua na vale tabu me noqu, meu tiko kina ena kedra maliwa. Sa yaco me tamata ko koya na vosa, e tiko vata kei keda. Sega wale ga ni tiko qori na vale tabu, sa tiko sara ga qori na palace. A sala me tamata veicici tiko keri. Ni tiko Jisu nomu bula, you rest assured, ni tiko kina na ivakatawa. Dabe tiko koya na vale tabu tiko koya. Dabe tiko koya na tente ya. Ohel, me nomu ivakatawa, me vakaraici iko tiko. Lako na vakacegu, lako tiko na qaqa. E? Ko qo tou sa tara tiko mai na vica na bogi, e? Okay, sa na veimatata tiko ya? Au laveta wale ga mai qo, me rawa ni o raica tale tiko na vanua tou lakova tiko ya. De lakolako, de so sa guileca, e? Sega, okay, e set one na, vinaka vakalevu. Vei kemuni na se qai sema tiko mai, au sa raica sa lai 91 na device tou sema tiko qo. Ke o se qai curu koso mai qo, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na sema mai. Au na tukuna vei kemuni na ka e dau tukuna dua na qase ni lotu. Na gauna au se qai lotu mai kina, fomu 5 au, e, mai Nausori. Dau tukuna ga vaqo o koya. Master Meli Tokalau, Timoci Qeisene, ke iko se nanuma tiko, e, Master Meli Tokalau. Dau vosa vei keda vaka ga o koya. Au kidavaki kemuni ena siga nikua, vinaka vakalevu na lako mai. Ni lako mai, ni lako mai, ni lako tale mai. Mo ni lako tikotiko ga mai. Set? Okay, vanau. Tou sota tiko, tou sota. Sega ni dua na vunau caka tiko, veitalanoa. Na vakalailai dua na gauna e liu, keitou sa na veitalanoa, au sa na vosa yani, vosa mai, e? Okay, tou sa raica na vakasama qo, ko qo tou a tara tiko mai ya. Ni tukuna o Jisu, dou talaraka, talaraka na vale qo. Au na tara tale na bogi e tolu. Na vale cava vosataka tiko o koya? E yagona. Ni vosataka tiko o koya na yagona. E Mikdash, e palace. A taura. E cava tale? Asylum. Tukuna vaqo Mishkan. E cava? E grave, e ibulubulu. A rauta me tukuna o Paula, a cava o Jisu, na ibulubulu ni noda cava? Karisito na ibulubulu ni noda ivalavala ca. Sa vakawilika ya? Ka tukuna o Paula. Kauta mai vei koya na iyaloyalo ya. Koya kauta tiko mai na vale tabu. Koya kau tukuna kina, ke sa buluta o Jisu, ko ni dua lai cava? Ko ni via lai kelikeli, ko ni via lai kelikeli. Okay, rogoca, ni o sega wale ga ni o lai kelia, iko sega ni kelia mai na qele. E ibulubulu tiko na vale tabu. E ibulubulu o cei? O Jisu. Meu via lai kelia, o keli cei? O keli Jisu. Kaya ka tukuna o koya, dua via tarai ira na noqu qo, vaka sara ga tara tiko na cava? Ni matada. Ni matada. Ena vakasama qo. Koya ena vakananumi keda meda dau veidokai. Da qaqarauni tiko. Ko niu katakatataki na yacani ga qo yau. Vica na tu vosa kei na yacani, vola e dua na paragraph, dua na chapter, lai dua sara na ivola. O na yacani e tiko koya na loa ni mata ni Kalou. O na yacani ke sa vakatusa na malumalumu. Sa bulubulu ni nona ivalavala ca na Kalou, na Mishkan qo. Figuratively a grave. Sa bulubulu nona ivalavala ca na yago i Jisu. Ia, doudou, lako lai kelia. Qori vaka toka ga dua na bo. Sa bo toka dua na tiki ni yagomu qo, qai toso yani, mo sega me dua e tara. Na cava o iko? Riri iko toka, e? Toso yani, toso yani, ke dua tara vakasauri, ni vuka na ligamu. Ei, ni qaqarauni na wekaqu da sema tiko. Kila na cava na vuna tukuni ira na yali kina na nona tamata na luvena? Because of the lack of a knowledge. Okay. This is just not knowledge to add into the amount of informations that you've loaded some years back. No, this session is not meant for that. Kevaka o nanuma tiko me rawa ni kuri ni information, then you are in the wrong place. Na information tou share-taka tiko qo is not just information me kuri ni data iko vakila. Kena inaki, to bring transformation. Get to know the Lord himself. Na iyaloyalo ni vale tabu. Me kauta mai na tavuki ni bula, na transformation. I'm not trying to teach you the content of the book, the Bible. I'm not so much concerned about the content, but it has everything to do with a Christ-likeness. Basika nona bula e dua ena rarama ni tukutuku e raici iko. Rogoca, kevaka e bulubulu ni valavala ca o Jisu, kedatou tou sa vale tabu, sa qai lako yani vei iko dua nomu friend, sa qai lai tukuna o koya, e dua tiko noqu ka, ia cava? Drau veitalanoa ga, o iko sa vukei koya, sa tinia o koya, cava tukuna o Jisu, toso tale se kele i kea? Kele, o iko sa vakabula na yalona, ia nanuma vinaka. Maroroya toka ni o iko sa matataki Jisu vua, ni iko sara ga o sa vale tabu tiko. Ni o matataki Jisu, me bulu i kea. Oria, na news ya. Ko ni oti dua na gauna me dua nomudrau viavia friction vakalailai. O laveta tale mai na cava? Sega, sega ni vaya, e? Bulubulu ni valavala ca. Marautaka tu, marautaka ni so ra cava. Au talanoa vei kemudou na noko na gone koya lako mai ya, e? Tera gone lako mai, o sima au talanoa vei kemudou se dua na group caka vuli kina. Me vaqara veivuke i vale. Kuna tiko ya ga o gane na macawa sa oti, bulu, na siga Tusiti, va Moniti sa via lai kuna tiko tale o tamana. Cici mai na gone qo, lotu taudua tiko ga mai na ratou vale, matavuvale. Me vaqara koya na veivuke. Keirau mai veitalanoa i vale, vale. Meu saga meu vukei koya ena ka me lai cakava koya na nona matavuvale. E? Okay. Ya na noda job, e? Kila, e vinaka toka ya, baleta eda bau kila toka cava na keda yaga, e? Da kila cava na inaki noda bula tiko, vaka e dua na vale tabu. Amen? Amen. Au sa raica na yaca ni ga, au raici Mister Kunai, kau kaya vaqo, noqu yaca, amen. Da via yaca ni se sega? Io. Kua ni vaka rau dau veikacivi tiko rau le rua, turaga ni Gau vata dua na turaga na Saruaqa mai Bua. E dua yacana o Ari, dua yacana o Te. Rau veikacivi tiko rau, noqu yaca. Me rau lai noqu yaca tiko vakacava rau? Baleta o rau na dui watidrau, yacadrau na yana. Baleta ga ni yacadrau na dui watidrau na yana. O Te mai Bua na Saruaqa, o Ari mai Malawai mai Gau. Rau sa mani veikacivi wale tu kina o rau. Noqu yaca. O kedatou sega ni dua na kena leqa. Taroga, ke kaci o Manasa, kacivi Taniela. Noqu yaca. Noqu yaca. Cala se donu? Donu. Donu. Rau vale ni Yalo Tabu ruarua, rau vale tabu. Noqu yaca. Ke bale sa tukuna noqu yaca. Tautauvata. E? Daru veilomani. Veitokoni sara. Daru cakacaka vata. Nomu mosi. Tuturu rawa ni mataqu. Mavoa iko. Dra o yau. Colacola bibi o iko. Kalove toka na dakuqu. E? Yali o yau, mosi toka vei iko noqu yali, o na vaqarai au. E? A io se io? Rogoca, sa sega ga ni io, sa na cava? Oi. E? Okay, ya na vuna tukuni tiko kina vaqo o Jisu na nodra cava? iVakatawa Levu na sipi. Iperiu 13:20. A taura? The chief shepherd. Kedatou na qai tara na chief shepherd qo, ni bera ni da cegu ena noda vuli qo. Ia na serious ni vale tabu. Ia na Kalou ni veivakacegui, o koya ka kauta tale mai na mate na noda Turaga ko Jisu, na nodra cava? iVakatawa Levu. Sa raica, e vale tabu, e cava, e tui o koya, e cava tale? iVakatawa. Ka vou. Na iyaloyalo ya sa laurai tiko mai na loma ni vale tabu. Emeni, da vakavinavinaka tiko vua na Kalou. Okay? Kemu vale tu, sa levu o yau. Sega sara ga niu tamata rawarawa. Okay? Ko sara ni dau veiyalolailai. Okay. Ya na veiyaca ko e vakatokai tiko kina na vale tabu. Me tou mai cava vosota, au sa bosoka vata e rua na ulutaga ena vuku ni gauna. Kei na veiyaca ko e vakatokai tiko na vale tabu tou sa lakova ya. Koya oqo, e vitu na ka e gadrevi me baleta na tara ni vale tabu. A taura, e vitu na ka e vinakati baleta na tara ni vale tabu. Na isoqosoqo lotu. Na bula ni tamata. E vitu, kei dua. Na tara ni vale tabu, e tukuni tiko qori Lako Yani 25:2. E cava o ira me ra mai veivuke na kena tara na vale tabu? Mo vosa vei ira na Isireli me ra caka isolisoli vei au. Dou taura na isolisoli me noqu mai vua na tamata yadua. Sa cava? Uqeti koya kina na cava? Na lomana. A taura, everyone whose heart prompts them to give. E uqeti na lomana. Iko dau uqeti toka na lomamu ni tukuni mo support-taka na cakacaka ni Kalou? Bau uqeti na lomamu ni tukuni mo cau ki na isoqosoqo lotu? Nanuma tiko na cau na isoqosoqo lotu, iko cau tiko ga na vale ni Kalou. Na iyaloyalo na veituitui. E? Kalou ga e vale tabu. Sa da mai Kalou ga toka keda, sa bau mai tukuni sa da mai vale toka qo. Sa da qai lako ni vale ni lotu, sa qai kumukumu vale ni cava? Na vale ni lotu sega wale ga ni vale era lako yani kina na tamata. Era lai soqoni kina na binibini vale tabu. Na vale ni Yalo Tabu era lai sosoqoni kina. Okay. A taura, e vinakati tiko ena isoqosoqo lotu na cava? Na tamata e uqeti na lomana me vakaitavi. Lako Yani 35:26, raici ira na yalewa. O ira na yalewa kece ga sa uqeti ira na cava? Na lomadra ni ra vuku. E? Io, io, au sa vakila tiko ni levu sa tiko qori dau uqeti tiko na lomana, e? Vinaka vakalevu. So vei kemudou sa na tukuna toka mai qori me Okaladi, vei kemuni na sema tiko mai. O keitou qori. Keitou sega, bera ni qai tukuni, sa uqeti na lomai keitou. Bu, e? Ni uqeti na lomai keitou, kevaka tukuni vaqo. Ni a 10 na dola. Ni a 10, keitou na solia 100. E uqeti na cava? Na lomadra. Tou, bau dau tukuna mai, emeni, o yau qori. Okay. Na cava tale e dua? Na cava toka qori? Mister Kunaika? Marau kina lomana. Okay. E marau, e ka ni marau. Sega wale ga ni uqeti. E cava? O koya e dua sa marau kina na lomana me vakaitavi ena cakacaka ni kena tara na cava? Na vale ni Kalou. Everyone who was willing and whose heart moved. Are you willing? Nanuma na isoqosoqo lotu, not just a isoqosoqo lotu. Na isoqosoqo lotu is a mikdash, is a mishkan. A toro tiko? Tiko kina o koya. Okay, ke balebale, sa dau kacivi na cakacaka ni Kalou. Se o bula tiko ena loma ni vale ni Kalou, na isoqosoqo lotu, nanuma tiko. Ka iko cakava, iko cakava tiko na dela ni marau. Se iko cakava tiko na dela ni voraki. Ko i lei, sa biko tolo. E? A levu na cava, na complain. E vinakati tiko kina na tamata talairawarawa. O ira mera tara cake na isoqosoqo lotu. O ira mera tara cake na vale tabu. Na tamata talairawarawa. Lako Yani 35:2. Lako lai vakawilika. Okay? Sega ni o biligi yarayara. Sega ni o vaka e dua na ose. Biu vei iko dua na vorele, qai dua vodoki iko, qai lewa koya na vanua vakau tiko kina. Na tamata talairawarawa. Sa tukuni ga, iko sa kila nomu job. Cakava me vaka e vukei iko kina na Kalou. Cava tale e dua? Na isolisoli ni solisoli era sa marautaka na nodra lai soli. Ni o sa lako tu mo lai soli, lako tu ena marau. Ko ni so, ia, ia, okay, okay, ia, keitou sa lako yani, a vica? Mataka lailai ni siga vaka, o lako tu na voraki mo lai soli. Ko ni voraki, baleta na iloma ni Vola Tabu, e sega ni na voraki kina o koya me mai cava. Ko mai soli koya ena vukumu. E lala tu na raica tiko na loma ni cava. Vale Tabu. Okay, ira vakaitavi. Era soli. Na isolisoli. Era solia ena marau. Au sa ki vaka sara ga, au sa na kidava tu o Okaladi, sa na tukuna mai Okaladi. O keitou qori, Masta Navi. O keitou qori. Veisautaka na ka ni vuli qori, solia tale mai e dua. Ka toka qori sa sega ni yaga vei keitou, sa keitou cakava tiko. Sega ni dua via vaka amen mai. Are sa baci cavuka beka na network. Oi, dou yadra toka ga mai qori. Okay, o set toso. Emeni. Emeni, totoka vakaoti. Oi, okay, vinaka, vinaka, emeni. Kila na emeni. Vosota, au qito mada. Na emeni dou vaqo. Dou vaqo na dou lotu so na valenilotu, e? Dou kuku mai. Emeni! Emeni ni nomu, tiko vaqo. Emeni! Vinaka vakalevu, toka sara ga na Master, Mister Foekau. Vananavu sara ga na itukutuku qo, roti ko vinaka. Emeni, mataqu sa idika, e? Teu tukuna vaqo. Emeni, vinaka vakalevu na Kalou, noqu na itukutuku. Vinaka vakalevu na Kalou, niu bula na kena gauna. Ko ni se vakaraitaka vei au so na ka meu vavinakataka. Vinaka vakalevu Turaga. Amen. Amen. Vinaka saka, vinaka. Kina dua na italanoa au rogoca mai Savusavu, noqu se cakacaka voli mai Vanua Levu. Au sega ni kila italanoa dina se italanoa buli, au kila ga niu rogoca mai Savusavu. Emeni, vinaka vakalevu. Io, ratou tukuna mai dua na qase mai Cakaudrove, tukuna o koya era ratou mai veiwatini, rau mai kana dua na vale ni kana i Savusavu dua na siga. Nodrau kana ga rau sa kacivi bunigone sara ga, "Ai nana. Ia ai nana. E uca." Tukuna o koya, "U, nana. Sa dua na avi na bula balavu. E? E uca. Au sa qai mai bo, e dua na cava? E dua vale vaivocevoce." Qo ko na wiri cagi vavalikana kei China ko dau biu tu i lalaga. Me dau iriiri tu vaqo. Kila, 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 kila. Tara ko sa dua na ka vinaka na bula balavu, me sogo toka me raica dua na ka vou, dua na vale qo vaivocevoce. E vaivocevoce ga patipati. E? Amu qo, tukuna o koya, bo. Sa dua na ka vinaka na bula balavu, vakatara na Kalou. Me solia vei keda na gauna. Na rawa ni da dau raici keda tale ga ka vavinakataka noda ilakolako. So na gauna da dau vaemeni, da sega ni vaemeni tiko vakaukauwa ni emeni. Baleta ni iko kila ni nomu. Emeni, vinaka vakalevu, toka sara ga mai o Bena Matairavuli. Vinaka sara ga lako mai ni koro. Emeni, ko ga nu vaemeni, me vosa kaukaua mo koya. Sega ni tiko ni emeni. Emeni, emeni. Isi, moku Ben, moku Ben, e? Emeni, emeni. Da lako i vale, da lai veitalanoa, cava da tukuna? Kena, o na navu sara ga na itukutuku nikua. Sega ni wananavu tiko ya baleta ni nomu. Wananavu tiko ni tukuna tiko ni vei ratou cava. Sa bulaki kina o ratou na genge sana. Ia so na mataqali vaemeni dau cakava tiko na lotu. Au sega ni tukuna tiko ni o iko. Ia o keitou ga. Dina taucoko, dina taucoko. Ia keitou i Viti, keitou i Viti, ia kemudou i Okaladi ga lalo. Vinaka, vinaka. Okay. E cava koya e tarava qori? By the wisdom of God. Okay, by the wisdom of God. God. O ira me ra vakaitavi ena kena tara cake na vale ni Kalou ena gauna ya, lako mai na isoqosoqo lotu, lako mai na noda bula vakatamata yadua. O ira kece ga sa lomavuku vei kemuni. Vinakati kina na yalewa kece ga sa loma cava? Lomavuku. Tou na qai raica lomavuku vakacava? Tukuni tiko keri, o ira vakasinaiti koya ena cava? Yalo ni Kalou. Tabu. Nanuma tiko qai mai Yalo Tabu wale ga na Veiyalayalati Vou, sega, sa tukuni tiko qo. Sa kaya vei ira na Isireli ko Mosese, raica, sa cavuta ko Jiova na yaca i Pisalieli, na luve i Urei, na luve i Uri, ena mataqali i Juta. A sa vakasinaiti koya ena Yalo ni Kalou, ena vuku, ena yalomatua, kei na daukila ka, kei na cakacaka vakamatai kece. Na kila, biuta tiko vei keda na Kalou me rawa ni tarai cake kina na nona vale. Vakasama qo au sa na taura vata tiko yani ena isoqosoqo. Au sa nuitaka na Kalou vakabauta tiko nikua. So vei keda sa rawa ni kaya na tiki ni gauna oqo, emeni na Kalou. E au qori. Vakasinaiti au na yalomuni. Nanuma tiko ni sa vakasinaiti iko na Yalo ni Kalou, sa tiko i lomamu, sa cava tiko mada ga o iko? E rarama tu sara na Veiyalayalati Vou. O sa vale rawa tiko ni cava? O sa vale, o sa vale ni Kalou rawa tiko mada ga. O qai lai vakaitavi tale kena tara cake na cava? Na vale ni Kalou. Na vale ni Kalou. Sa tou vale ni Kalou rawa toka. Sa qai lako yani qai lai tarai tale na vale ni Kalou na isoqosoqo lotu. O. Cecere, dau kaya na gauna mai na koro vei keitou, duadua. Duadua, duadua. E? Okay, qai vakaulika vakaoti ya na vuku ni nodatou gauna. Era vakaitavi tiko kina o ira e vakasinaiti ira na cava? Na Yalo Tabu ni Kalou, era tara cake. Okay. Ke ko kila ni sega ni vakasinaiti iko tiko na Yalo Tabu, okay, kua ni leqa. Sa vinaka ni ko sa lako rawa tiko mai valenilotu. Lako rawa tiko mai na vale ni Kalou, ni soqosoqo lotu. Veimaliwai tiko ga vata kei ira na sa vakasinaiti ira tiko na Yalo Tabu. Era na vukei iko ka tara cake na vale qori. Era na yaco me vale ni Kalou. Ena curuma na Kalou. Okay? Sa vakasinaiti rau ena lomavuku me kitaka na cava? Na cakacaka kece ga. Okay. Kena iotioti. Na kena caka according to the divine. To the divine. Me vaka. Me vaka. Vakatakaraka. Vakatakaraka. Na matata tiko vei kedatou ya. Mo cakava dina sara me vaka na kedra ivakatakarakara ka vakatakilai vei iko mai na ulunivanua. Ka ga vei tukuna o koya, kua ni murimuri lomamu. Na ka ga sa kena ivakarau ka sa davo toka qori, qori na blueprint, muria. Kua ni o via ucia na ka au cakava dua na gauna, sa vaqara noqu topic mai Papua, noqu vuli sa leqa. Sa era kece ga na gauna qo sa vatara na vei topic au via vatara. Okay, dua sara topic ravi tu dua na yasana mai vei au. Na yaca ni topic qo, God said, but I think. Mai. Qo na ka e tukuna na Kalou, but I think. Sa vola kina dua noqu volavola. Okay, but according to the divine plan. Okay? Ni sa da lako mai na isoqosoqo lotu, na vale ni Kalou, vukei keda meda yalomalua, lokumi. Da dau vulica meda tamata vakarorogo. Vata o keda na sipi e tiko keri na ivakatawa, Jisu na yacana, me tuberi keda. Keda lako mai na mavoa, na yalobibi kei na yaluma. Nanuma vinaka, e Salem tale ga na vale ni Kalou na Mikdash. Ke o koto tiko mai nomu icolacola, na yago mate, na yago rusa qori, vaka tukuna o Paula. Tamata vakaloloma ko i au, o cei na sereki au mai na yago ni mate qo? Au sa vakavinavinaka ena vuku i Jisu. Baleta na cava? Jisu kauti koya ga mai, tukuna o Jisu lako mai ke. Qo ga na Mishkan, e ibulubulu tale ga. O yau tiko ga qori, au bulubulu ni nomu ivalavala. Cava na vuna meda dau taqaya, cava na vuna meda dau yalolailai kina? Ni da raica na rarama kei na dina ni vosa ni Kalou, eda kila na vanua eda tu kina ena vuku ni rarama ni ka e tukuna na Kalou me baleti keda. Emeni. Matai ni Pita wase 2 tikina e 21, otioti ni tikina Vola Tabu me tou mai cegu. Rogoca vavinaka. Dou sa kacivi me vaka kina. Ni sa vosota tale ga na Karisito, na noda vale tabu, na noda ivakatawa, na noda ibulubulu. A taura, na noda palace, na noda tui. O, ka qima. Sa vosota tale ga na Karisito na rarawa ena vukumudou. Sa laiva vei kemudou na cava? E ivakarau. Cava meda cakava? Muria ga na cava? Muria. Muria na we ni yavana. He came down to your level. Me mai kauti iko o koya. All you have to do, muria ga na footprint ya. All you have to do is just follow. Okay, rogoca. Sa qai tukuna 22. O koya sa sega ni cakava e dua na ka ca. Sa sega ni kune ena gusuna na dauveivakaisini. Ni sa vakasewasewani ko koya. Sa sega tale ni ia na veivakasewasewani. Da vaka o keda lewe ni lotu. Emeni, o keimami qori. O yau qori, Master Navi, dua dau vakasewasewani au. Vapukui au, vapukui au, e? Vaopei au. E au galu ga. Vinaka vakalevu Jisu. O yau qori. Ka makubuqu lailai mai vale, dau vaka toqo koya. E? O yau qori. Okay. Kila na vosa ratou kaya ira na gone, ai, vinaka mo dina, Master Navi. Okay. Ni sa vakasewasewani ko koya, sa sega ni ia na veivakasewasewani. Ni sa vakarawarawataki tiko, sa sega ni vosa vakacava? Vakacudrucudru. E? Sa laivi koya ga, vua sa lewa, vakacava? Vakadodonu. All right. Laiva koya vua na Kalou. Baleta na cava? Me vakananumi au tiko. O koya e tukuna tiko me muria na way ni yavana. He came down to my level when I couldn't get up to his. He came down to my level. Me vakaraitaka o koya vei au how it is done. The example, na hupodeigma. He came down to my level. Me vaka e dua na tupos, na pattern. Qo dua na iwalewale ni bula. E vaqo na isulu ni valavala dodonu mo dabe. Okaladi, vei kemuni na veitacini eda sema tiko mai. Noqu masu me vukei kemuni na Kalou. Ke cava na dredre ni lakolako, cava na iyaloyalo iko raica rawa nikua ni tou se vakatara wale tiko ga qo, tou mai vakacavara tiko nikua na introduction ni nodatou vuli. E vavadua tu na kena ulutaga. Au sa nuitaka ni na vukei iko kina na Kalou. Se cava na nomu icolacola, cava na tagi ni lomamu. Au via vakaraitaka tiko vei iko mai na dina ni vosa ni Kalou. Na vale tabu e sega wale ga ni vale tabu ko ra dau biuta tu qo dua na kauveilatai me droinitaki tiko i loma. It is much, much more than that. It is so colorful. It is so beautiful. Kei vakatagi, koya e dua na ivakatagi so soothing. E sotava sara ga koya na galili, na yaluma kei na druka. E colacola bibi iko colata voli mai. Vei kemuni na veiwekani, dua tukuna vei au dua na gauna, Navi, ke o yau o iko, makawa au sa yali. Au dredre, a raici koya, okay. Na keda duidui gona, vale duidui na ka eda raica tiko me baleta na Jisu. Kemuni na wekaqu da sema tiko mai nikua, au bolei kemuni tiko me vaka na CPR. Davo tiko vakamadua ena teveli ni veivakarautaki na sipi. Nona tukuna tiko o Tevita, sa vuabale na mequ bilo. Na bilo tukuna tiko o koya, e sega ni mai dua ga na bilo ni cava. Sega ni bilo ni wai ko iko taki tiko. Ya nona bilo na sipi. Na veibai ni manumanu dau tu kina na vatu. Na dau ta me ra dau vaka na simede. Dau sova kina me ra wai na cava. Na manumanu kevaka e yawa na wai me ra gunu kina. Baleta na gauna mai Palesitaini na gauna yani sa maca na veiuciwai. Dau taki na ivakatawa mai na toevu. Sova koya na bilo ni sipi na vatu ya, e katakata. E katakata. Ka ko tukuna vei Iliesa ko na marama ya. E gunu, o na vagunuvi ira tale ga na manumanu. Ko na sova ko na bilo ni ra dau gunu kina na vatu ya. Katakata tiko sova. Sova na wai, na katakata na wai. Me rawa ni batabata na wai ya, tukuna o Tevita, noqu ivakatawa oqo. Ni sova na wai ki na vatu oqo, na bilo ni sipi. Tukuna o koya e vuabale na mequ bilo. Ena sova, sova tu ga ena koya, ni vuabale tiko na wai. E vakadeitaka tiko ga na batabata tiko ni wai. Ka na sega ni vakatakatai rawa mai na katakata ni vatu. Koya nodra bilo tiko. Ya na ka e cakava na ivakatawa, ya na ka dau kauta mai vei au na bolebole. Ya na ka dau solia vei au na vakacegu ena veigauna au bula. Vei keda na veiwekani da tiko rawa nikua. Au sega ni kila na cava keda sotava tiko, e? Au sega ni kila na cava na dredre ko lako tiko. O cei soti sa kila na dredre ko sotava tiko? Bui cava era bui tiko kina? Au dua na ka ga dau marautaka. Ni kila na Kalou na tagi ni lomaqu. That's good enough. Au se qai lotu tiko mai kina, sa dau yaco na vavale. Au sa tukuna rawa tiko ga vei ira. A D8 mada ga e sega ni biligi au tani rawa kina. Dou lewai kemudou. Dau gone vinaka toka so na gone, vaka ra dau tukuna toka mai na koro nei noqu lewe ni vale, mai Qamea. Dua tamata jida. Tamata cike, tamata jida. Baleta cava? A levu nodra vakasagai koya. Sa dodonu me sa tukuna koya, lewai kemudou. Wei! E tiko kina noqu ivakatawa, e tiko kina noqu tui, tiko kina na asylum vei au. O koya tale ga e bulubulu noqu ivalavala ca. E dua vei kemuni me cemuri au ke. Sorry. Baleta noqu tiko e ke, me na vukei au na Kalou ya. Me gaunisala tale ga ni kena tarai cake na bula qo, meu dodoliga ena yau, meu vota na vakacegu solia o koya vei au, meu vueta tale kina eso na bula vakataki au ga era vaqara tiko na vakacegu. Na levu ga ni noqu dodoliga meu vukei ira. Rogoca, e lailai na vinaka e cakava vei ira, e levu na vinaka e cakava vei ira. Na gauna au vosota kina e dua na tamata, dua e cakava vei au e dua na ka, meu vosoti koya, au sega wale ga niu sereki koya. E lailai na vinaka e cakava vua, e levu na veivakabulai e cakava vei au. Tovolea mada ena dua na gauna iko rarawataka kina e dua, se dua na ka dredre iko sotava. Tekiduru, masulaka na tamata ya vua na Kalou. Turaga, ni vukei koya, ni lomani koya me vaka ga na levu ni nomuni lomani au. Ni vukei au meu raici koya ena matailoilo ga o ni raici au kina ena gauna au tiko kina o yau ena ivakatagedegede ni bula. Oti na gauna ni masu. O, meu tinia na italanoa. Keitou lako dua na gauna, keitou lai veisiva. E yaco i Suva qo ena vitu na yabaki sa oti. Keitou dabe toka ga sa dola na italanoa. Ei, o talatala, io. Au sa galu tu ga. Au sega ni galu tu ga baleta niu, au dau vaka au tamata ca toka so na gauna. Dina niu sa sega ni talatala nikua. Ia au sega ni dau ciqoma vakarawarawa ni dua na ka e caka vei ira na talatala, au dau totolo meu defend-taki ira. Vaka dua na ka yaco i Viti, yaco i Viti. Dua na Facebook e lako. Au tea sa qai via yavala ni talatala, au kaya, kua ni dua vei kemuni yavala. Ni laiva neitou group me sauma na ivakamacala e caka ya. Ni vagalalataki kemuni ni talatala, biuti au sa tiko i tuba. Biuti au meu sauma, meu respond vua na ka qo. Okay. Sa lako neitou veitalanoa, au sa galu vakaraici iratou. Dina tiko na ka qo, keitou mada qo mai veisiko tiko qo, sega ni levu Siga Tabu. A oti au vagagalu tu ga, au vakaraici iratou, sa. Au saga tiko meu dro qai sega ni rawa, au dabe sara tiko na loma ni rumu i loma. O ratou qo ratou tawana kece tiko mai sitting room, mata ni katuba. Sa vaqara tiko dua vanua meu dro, sa sega ni tara rawa tiko na veitalanoa. A oti sara ga sa qai tukuna ratou, io, dua nodratou masu, ratou sa veitalatala, ei, tamai Junior, kerekere masu mada vei kedatou. A masu sara ya, Turaga, vinaka vakalevu na nomuni tamata. O ni a vakayagataki koya ena vica na yabaki sa oti e waqa ni vakayaloyalo ki na nomuni matanitu. O ni a vakayagataki koya na Kalou me isuai ni nomuni cakacaka. O ni a vakayagataki koya me domo ni kacikaci era rogoca ena nomuni sipi, era basika ki na nomuni lomani. Sa rairai lutu cala beka o koya na vanua mai davo kina. Sa neitou masu na Kalou mo ni sikovi koya. Kerei keitou, vukei keitou tale ga nikua me rawa ni keitou nanumi koya tiko ni tou qaqa ni masu vei kemuni. Au se masu tiko ga, au sa rogoca au. A voleka sara meu sa side, e? Voleka meu sa side mai meu raici iratou. E ratou valuka tiko vula i batabata ya. Jisu na iVakabula, emeni. Au rai mai, o ratou se veicuvari tiko ga. Tu cake au noqu bag, tu cake ga mai au taura noqu bag. Au titeke mai kedratou maliwa. Au titeke ga mai tuba gutuwa. Ratou qai vaqiriti au mai o ratou, au sa voleka i ra. Na neitou lori keitou vodo yani kina. Ratou mai toboki au na bus stand, keitou sa lako tiko mai. A qai sa mai tu vosoti keitou. Cala sara ka keitou. E se tubu cava na kauta mai vei kemuni. Sega ni dua na ka, na vagaga wale ga nomudou bula valuta. Nanuma vinaka tiko. Kakua ni vukica nomu bula mo ibelibeli. Kauta kece ga mai na ka cava mo isovaraka. E vukei kemuni na Kalou ni Okaladi, noqu masu. Ena yaca kece vakayagataki ena vale tabu. Kei ira kece na mataqali tamata e gadrevi me ra vakaitavi ena kena tarai cake na vale tabu. me laveti cake na isoqosoqo lotu sa vakaraitaki toka ya. E sa dei na lomaqu ni a Okaladi nikua. Kevaka o kila ni sega ni o raici iko rawa ena dua na vanua ya, se iko raici iko rawa na dua se rua, noqu masu vua na Kalou, mo kerea vua na Kalou me vukei iko me nomu itovo na iyaloyalo ni bula ya. Iko tiko mai Okaladi. Nanuma, sega ni dua vei keda e agilosi. Emeni, emeni. Rawa ni o tekivutaka e dua na ilakolako. Noqu masu me vukei kemuni na Kalou. Na yacova na gauna eda na qai veirogoci domo tale kina ena bogi ni siga Vakaraubuka. Nomuni na vakacegu kei na kalougata ni noda Turaga. Emeni. Emeni. Vinaka. The blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus can cleanse your deepest sin. Oh, the blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus can cleanse your deepest sin. You may think you've gone too far. You may think there is no power that can wash away your deepest sin. There is hope for you, my friend. Jesus died and rose again so that you could know the joy of sins forgiven. Oh, the blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus can cleanse your deepest sin. You may have some hidden sin you've tried to cover deep within, and everybody thinks your life is in control. You can run, but you can't hide. God sees everything inside. My forgiveness waits at the foot of Calvary's cross. The blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus can cleanse your deepest sin. The blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus can cleanse your deepest sin. It will never lose its power. It will blood of Jesus can cleanse your deepest sin. Oh, the blood can cleanse every sin. Emeni, emeni, vinaka sere. Da masu. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni bulubulu ni neimami valavala. Vinaka vakalevu na iyaloyalo ni nomuni dabe mo ni neimami vakatawa. Vinaka vakalevu na iyaloyalo ni Mikdas mo ni mai neimami tui. E drodro vei keimami na vaqara bula. Vinaka vakalevu na nomuni dau vakamuri keimami vakamalua. Vinaka vakalevu nomuni solia tale e dua na gauna me rawa ni keimami raici keimami ka dikevi keimami vata kei na wai ni yavamuni. Vinaka vakalevu na bula era sema tiko mai nikua. So era sa dei tiko, so era tataivatia tiko mai na Kalou, so e malumu tiko na durudra. So era mavoa, era dradra tiko mai. Keimami vakavinavinaka ni keimami yaco tiko mai ke. Ni tiko na Kalou mo ni neimami vuniwai. Ni na vakarautaka na tepeli me keimami maroroi kina. Me yacova na gauna keimami bula vinaka kina ka tomani na ilakolako. Vinaka vakalevu sara nomuni dra. Bokoca neimami valavala ca. Vakasukai keimami ena nomuni loloma na bogi nikua. Kauti keimami vata tale mai na bogi ni siga ni tekivu ni Siga Tabu. Keimami na tomana kina neimami veitalanoa. Keimami sa masu ena vukumuni Jisu, na neimami isoro, neimami iVakabula. Emeni. Emeni, vinaka. Emeni. Vinaka. Vinaka vakalevu Tai. Ka. Vinaka. Au via taura na gauna oqo meu tauca na vosa ni vakavinavinaka. Vinaka vakalevu Masta. Ena vukudra na luve ni Kalou keimami vakarorogo na yakavi nikua. Vakabauta ni keimami duavata na vakavinavinaka vua na Kalou. Ni vakayagataka na nomuni bula na yakavi nikua. Vakaiwasea vei keimami na itukutuku ni veivakananumi. Tukutuku ni veivakamatareitaki. Dua na vosa ni vakayagataka to bring transformation. Vinaka vakalevu. E vakalougatataki kemuni na Turaga, me yacova na siga Vakaraubuka eda na mai sota tale eke. Keimami sa vakavinavinaka vakalevu ena vuku ni bula, yaga ko ni mai vakaraitaka tiko vei keimami na yakavi oqo. Vei kemuni na luve ni Kalou ni vakarorogo tale tiko ga mai na yakavi oqo, vinaka vakalevu na nomuni tiko rawa na yakavi nikua. Sa noqu masu na veivakalougatataki tiko na Turaga ena vuku ni tukutuku eda sa mai rogoca na yakavi oqo. Me yacova na siga Vakaraubuka eda na mai sota tale eke. Me vakalougatataki kemuni na Turaga. Ni moce saka toka mada. Vinaka vakalevu. Vinaka, ni moce. Vinaka, vinaka. Emeni. Vinaka, ni. Vinaka, ni. Toka. Toka na veiqaravi, Cani. Vinaka Duru. Vinaka. Ni moce Niusiladi. Oh.